牡蠣とパンやっけ牡蠣いけるおお、うまそう。これが一番感じじゃん。ソーセージまあまあレアやけど。柔らかいな、なんかスッと切るよね。ちょっとなんかデメキンボールみたいな感よし。いけるんじじ切れてない。うまい。ゃん。うまい。いただきます。What do I believe in? I don't think I know anymore. Tell me there's a reason. Was there ever anything more? Have I been